2026 kum, March tha ni 28 ni, ni no ni, nisim tha an pan i thalahna tu Lai Thiangtho mun, Sam Late a ngui lian 119, a ngui no 49 pan 56. Na nasempa kei tunga nong kamciam sia phaw in, tasia in lametna hong pia hi. Ka ngimna sung ngawngawnah keima hong kihehniam hi. Bang hang hiam cih leh na kamciamna in kei nuntakna hong pia hi. A kiphasahte in kei hong zawnsah tawntung hang na thukham panin ka pial ngei bua hi. Topa awng, tanglai-a na thukhennate ka ciamteh a, tuate in hehnepna hong pia hi. Mihing sehsolte i na thukham a paltan ka mu ciangin thin-uhna tawh ka kidim hi. Leitung ka nuntak hun tomno sungah na thupiakte huvau la-in ka phuah hi. Topa awng, zanin nang kong phawh a, na thukham ka ngaisun hi. Na thupiakte zuina in ka lungdamna ahi hi. Na nasempa kei tungah nong kamciam sia phaw in, tasia in lametna hong pia hi. Sam Late a ngui lian 119, a ngui no 49. Pathian kamciamte tawh thungetna. Ka tanu i tungah tuili ah pai thei ngawl tu ni hi ci kawmin khutsilna kuang nuai-ah lutin chihlawng tamsia ka pua hi. Pa awng, ka vaiteng ka man zawh ciang pai thei tu ni hi hong ci hi ngawl ni ziam ci-in ka kamciam sia hong phawhsah hi. Ka pausate ka mangngilh hi. Bang hang hiam cih leh ka komla hi. Ka buainate in ka kamciam hong phawhsah nawn ngawl hi. Ka tanu i hong ci bangma Sam la at siapa in Pathian tungah a kamciamte phawhsah hi. Na nasempa tungah na kammalte phaw in ci hi. Bang hang hiam cih leh lametna hong neisah na hi hi. Eite i i nei vantung Pa in thu khialin mangngilh papai ngawl ahi kom lungdamhuai hi. Ama kung i zuan thei a, i cinat ciang le buainate, lungkim ngawlnate i nei ciang beh hi ngawlin, ama in papha khat ahina ngammuang tahin i he hi. Ka ngimna sung nangawn ah keima hong kihehniam hi. Na kamciamna in kei nuntakna hong pia hi. Pathian in Lai Siangtho sungah lungngaihtuh in hong sam a, ama kamciamte i phawhsah thei hi. Ama ngil hang hi ngawlin, ama in ama thu phatahin i teltuh a deina hi. Tua hangin Sam la at siapa in, Topa awng, tanglai-a na thukhennate ka ciamteh a, tate in hehnepna hong pia hi. Na thupiahte la-in ka sa hi. Ka mangngilh papai hangin ka tanu in ka kamciam sia hong phawhsah hi. Tasia zawh ciang lungdam tahin tuili ah ka paisah hi. Eite a tu lungdamhuai thu sia vantung Pa in komla ngei ngawl hi. Ama in eite i ama kammal tawh i thungetna za nuam hi. Pathian kamciamte sung pan bang dihsa bel ni ziam? Kamciamna thuman tah a kepcing hu in koi bang lungdam ko tu ni ziam? Pa awng, nuntakna sung komlahna in oltahin hong diapcip thei hi. Kei tung nong kamciamte ka phawkna tuhin hong hutan.